Anak saya jelek. Saya minta maaf kepada saudara. Tuh, makanya anak dia bah. Gua daripada kalian mana gua mauan ini. Apa ini? Lihat nih. Ini kayak jok beca. Diapain tuh rokok? Lu kata jarum bisa tembak kena. Nih. Ya lu kan mati dong. Lu nggak percaya sama ilmu gua? Kalau ini rokok bisa kena lu tembak, sondor bawa uang kawin sama anak gua. Tuh mas kawinnya. Itu. Iya. Jangan menghina ya. Iya. Tunggu ya. Tapi tepat gak nih? Jago tembak. Jago tembak. Iya, gua ngerti jago tembak. 4 tahun di gunung. Nembak mulu. Nanam kelapa. Ya. Iya. Jadi petani lu kali. Lu nerusin mulu. Depannya dikit. Awas ya, kena tangan lu gua nggak tanggung jawab nih. Ya, lah dulu. Ini jangan tangan gua. Nanti ini kagak kena tangan gua putus. Kenapa emang tangan gua, tangan lu ini? Ya nyebut ini kan tangan gua. Berarti lu takut kalau gitu mah. Lah bukannya takut, ya kalau putus susah nyuap kali. Sama makan paling dulu lu. Udah jadi. Kodenya apa nih? 1, 2, 3. 1. Lu ditembak udah gemeter duluan. Pegang dulu doble. Bukan gua. Itu pakai segala doblah-doble. Ayo. 1, 2, 3. Jimmy nggak ada duanya. Jimmy apa Jima? Iya kan? Ya, tepat bener tembakan lu. Makanya lu jangan ngaku depan gua. Gua dengar katanya lu juga tembak, boleh dibuktiin sekarang. Sekarang bukan zaman cerita, zaman nyata. Kenyataan. Boleh. Sekarang pegang. Gua yang nembak. Bicaranya berapa kali? Lah semua gua, Li. Ya gua ketembak dong. Yo, hati-hati lu ya. Jangan berubah. Berubah bergeser nggak kena. Nembak ya lo bikin bangunan. Gimana kok boleh nembak diukur dulu? Tembak aja kayak gua, lu curang lu. Ya bukan, nanti kagak lurus kena tangan lu. Nah, nembak kayak orang nyimpat kayu. Ayo. 1, 2, 3. Der. Kena kan? Telat. Gua pas butuh 1, 2, 3, jeger bareng jatoin. Begitu nih, buktiin nih, pegang lu. Lu gimana sih, Wali? Iya, tua, goblok. Mari dikit. 1, nih, jangan kan begini. Gua begini kena nih. 1, 2, 3. Tuh kan? Pegang. Masa gua kalah? Ayo. 1, 2, belum. Lah belum bunyi udah jatuh. 3. 1, 2, 3. Der. Cicing lain. 1, 2, 3. Der. Kok diam aja? Der. Itu telat, Mali. Gua apa yang bodoh apa lu? Lu. Nih, asa gua kata. 1, 2, 3 sentil tes. Begitu. Lah kalau dipegangin aja malah kagak. Coba, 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 coba. Lah nggak jatuh. Nah, tadi gua jatuh. Ya gua lepas. 1, 2, 3. Tuh, begitu. Oh. Jadi rokoknya disentil. Disentil ini mah 1, 2, 3, der. Lah burut gua udah 3 kali der, ini masih cicing bae. Ayo. Nih. Oh, jadi sentil ininya. Sentil. Iya. 1, 2, 3, der. Bukan nembak motor liwat. Minggir, minggir, minggir. Apa nih? Apa nih? Apa sih ini? Apa nih? Ah, macem-macem aja. Kenapa ribut? Kenapa ribut? Kenapa? Ribut urusan? Ya, masalah ini tembak menembak. Dia ngakunya jago tembak, ternyata rokoknya nggak kena ditembak. Kalau dia marah sama saya. Mau kayak gini? Nih. Bang, bohong aja. Ini pembersihan apa lapar ini? Mau minum? Mau kalau ada. Ini bekas apa nih? Ini bekas saya, duduk. Jorok lu. Bekas dia. Dia kan rabies. Pak, tolongin Pak. Ini tadi ribut urusan. Ribut, tidak boleh ribut. Kenapa? Ini tua-tua ribut lagi. Bukannya ribut. Saya sebetulnya mau perbaiki teman saya. Emang dia rusak? Wah, rusak bener. Bukan rusak orang tabrakan gua. Pokoknya begini dah. Omongan yang semula lu jangan menghina gua. Gua jago tembak, nggak mungkin gua kawin sama anak lo. Nih kalau lu mau kawin sama dia nih. Siapa? Dia mau orang murahan. Bapak punya anak? Saya punya anak. Punya anak. Ah, perempuan. Jadi saya mau cari mantu. Nih. Oh dia. Ah, dia. Seorang nggak mau nggak mau dipaksa, gua ngeliat aja belum perempuannya. Kayak cakepnya kayak apa? Kalau nggak mau mah. Saya bukannya maksa. Belum tentu anaknya emang kayak apa. Lah bapaknya aja modelnya kayak begini. Ya makanya bapaknya jelek, ini kan anaknya cakep. Lu jangan lihat bapaknya. Gua lihat siapa yang orang luar di sini. Ah, bibitnya aja kayak begini, dua belah kayak empat. Saya belum tentu juga. Ini saya kalau anak saya jelek, saya minta maaf kepada saudara. Tuh, makanya anak dia, bah. Gue daripada kalian mana lu, gue mauan ini. Sama ini? Lihat nih, ini kayak jok beca. Lu ngatain gua. Tahu aja, gigi lu tuh. Hah, hilang. Wow, ini juga nggak ada lakinya. Tahu. Ini teman saya. Oh, teman. Ini tadi saya dengar di luar ribut-ribut ada apa, makanya saya lu datang kemari. Oh, ributnya. Masalahnya saya mau cari mantu. Mau cari mantu? Mau cari mantu. Oh, udah dapet belum? Belum. Ini saya bujuk nggak mau, makanya sampai ribut. Kenapa nggak mau? Anaknya jelek, budeg. Emang anak bapak budeg? Anak saya tedas, nggak budeg. Keras, tolol, budeg. Lu yang budeg jadinya. Ciri-cirinya kayak apa, Pak? Oh, ciri-cirinya orangnya pantatnya dempok biola. Waduh. Terus? Betisnya bunting padi. Ya berarti cacingan. Betis, bunting padi mah bagus. Soalnya dari perut turun ke kaki bisa jadi bunting padi. Terus rambutnya? Rambutnya keriting. Kupingnya? Mukanya nirus daun sirih. Oh, kupingnya keriting? Hidung keriting, kuping. Emang kebakar. Bagus sih, nggak bakal gue mau. Terkecuali gue udah lihat anaknya. Udah, Ki, kayak apa, kayak apa modelnya, baru gue mau. Hanya perlu kata bapaknya mah, ah, anak smoking, gue bilang anak smoking. No smoking, no smoking. Buktiin dong, Kak, mana anaknya? Oh, anak saya ada. Tapi kalau ada yang mau, saya kasih. Boleh. Lu Ki, kayak Ki. Saya cari mantu nggak pilih kasih. Kenapa tuh? Nggak pilih yang kaya, yang miskin juga barangkali udah untung jodohnya, pasti saya kawinin. Biar dia miskin asal punya mobil. Kalau sama saya, hah? Mobil dua. Oh, udah. Miskin punya mobil dua. Itu mah bukan miskin, kaya-kaya juga. Sekarang anaknya ada di sini. Ada. Saksiin ya. Ya. Gue sih udah gak bakalnya mau. Ya, Udah jelas rugi. Panggil aja anaknya kalau mau. Oh, panggil. Panggil dong. Pak Ayah bodong nih, panggil dong. Orang lagi kuliah, kita lagi kuliah. Tadi kan kedengaran di kuliah. Tunggu lo. Sini. Jangan sono nyasar sini. Sama rumah keder bagaimana? Tahu anaknya. Karena kebanyakan pintu. Punya sono pintunya. Anda sudah punya suami? Ya, belum. Kalau saya sih Kenapa? masih bujangan. Saya soalnya masih pilih-pilih dulu. Kenapa Anda sampai sekarang ini belum kawin? Nggak laku kan? Enak aja. Sembarangan. Kalau mau mah gue udah 10. Cuman gue nahan harga. Kenapa sih? Kenapa sih mau lintah? Lah gue habis makan jengkol. Lu. Tunggu sebentar. Anak saya ke pasar. Oh. Dia cari makanan buah-buah. Buah apa? Buah-buahan. Buah berenuk. Berenuk yang kayak biang kelapa. Bapak nggak nyasar? Oh, nggak bakal nyasar dia. Dia lama di luar negeri. Dia lama di luar negeri. Katanya sih luar negeri. Emang bapaknya aja begitu luar negeri mana? Ciputat aja keder. Jangan masalah bapaknya. Biar bapaknya bodoh, kena biayanya ada. Makan, makan, makan. Mau minum? Mau minum, Pak, minum, Pak. Oh, mau minum. Minum dong, minum. Jualan tapi kagak males banget nih. Yang dibuka ngecrot, Pak. Hah? Yang dibuka ngecrot. Yang dibuka ngecrot. Heeh. Bir. Air cuka. Masa begituan? Ini yang bayar satu ntar. Ya udah makan aja, makan aja. Iya, begitu nggak bisa makan biskuit ya? Hah, gede duitnya. Gede orangnya, duit lagi. Ya orangnya yang gede. Berapa sih segelas begini, Pak? Nah, segelas begini ya nggak mahal 25.000. Kegedean, untungnya doble lo. Pasar cuman gope juga sama mau minum. Silakan, silakan. Apa yang suka? Masa otak ya, masa otak ya. Ayo, Nah. balik, balik. Sambil nungguin ini bocah. Anaknya. Ah, ya. Kalau anaknya udah pulang kelihatan cakep, ya tinggal kita pilih siapa yang bakal jadi jodoh ya. Ya. Apa dong nih? Cari aja. Gimana? Halo, Mami. Ananda baru pulang. Aduh. Apa kabar, Mami? Baik-baik saja. Tapi Ananda nggak bawa apa-apa loh, saya nggak bawa apa-apa, nggak bawa apa-apa. Kenapa? Tapi nggak punya duit, Mami. Tapi cuma Gua dijorokin. Oh, jadi nggak cukup. Ini siapa nih, Papi? Ini Itu tamu. monyet, itu monyet. Banget. Taruh ini, taruh, taruh. taruh. Ini siapa, Papi? Ini siapa? Ini siapa? Pak David, Halo. How are you? What's your name? I love you. I love you, si Papi. Halo, ya. Kayak sini berform di tadi. Sampai sini, Papi. Kayak apaan lu? Joget aja. Ya ngomong gua. Nah, ini gua nih, biasa. I'm beautiful ladies, Papi. Nah. Nges, nges, nges. Nges sih. Nges mah ampek. Papi ini siapa, Papi? Kenalin dong. Ini kenalkan. Nih, Ini siapa? Ini Tati anak saya. Oh, yang kata anak bapak mau dijodohin itu ini orangnya. Ini orangnya. Lu jangan macam-macam dong, Li. Lu jangan macam-macam dong, Li. Yang namanya Tati kau kan? Ini. Ini siapa, Papi? Coba terangin dulu. Ini calon suami ayah. Aku nanti. Jadi lu kagak mau. Calon suaminya. Papi ini calon suaminya. Iya. Ya Allah, kayak emping dicelep di susu. Pakai kecap tutul. Lagi begini, Papi yang bener aja dong. Kan Tati sudah besar. Ya Allah, Kasih tahu. kenapa, kenapa ya? Lu hati-hati kamu sama dia. Eh, kenapa emang? Gua kasih tahu aja. Malam pertama hati-hati, lu bisa somplak pipi lu. Gigi gua beli pecah.